Buena gente, hoy cambiamos de escenario porque hoy vamos a hacer la review de un ventilador. A ver si se puede ver, más o menos. Un ventilador, toca esta vez. Ya que tengo que cambiar la lámpara de casa, la ponemos con ventilador que hace un calor, como se puede apreciar, que es exagerado. Así que vamos a ver el ventilador, a ver cómo está la cosa. Así que vamos a sacarlo y vamos a ver lo que nos trae. Y luego veremos cómo queda en el sitio funcionando y demás. Hasta ahora. Bueno, pues ahora pasaremos al modo macro. A ver cómo está el tema del ventilador, que es aquí donde se va a colocar. Que quedará justo encima de la cama. Vamos a ver qué es lo que trae y luego veremos a ver cómo queda. Pues vamos a ver lo que nos trae. Vamos a abrir la caja. Aquí tenemos unas palas que, según dice, son reversibles, que vienen en color pino y en otro color. No sé qué color será este. Sí, marrón, vale, pero no sé de qué madera concretamente. Son 6 palas. A ver si se ven. Ahí se ven. Son 6 palas. Aquí nos trae un libro de instrucciones y de montaje, que tampoco hace falta leer mucho. Esto, así a bote pronto, parece ser donde van montadas las palas que luego tienen que ir al ventilador. Vamos a ver. Sí, tiene toda la pinta y tienen que venir 6 de estas piezas, se supone. A ver, ¿qué más tenemos por aquí? Aquí parece que viene por el tema de tornillería. A ver si se quiere enfocar. Aquí. Por el tema tornillería. Este aparentemente parece que es el soporte para el techo. Y quitando la huevera, se supone que nos viene ya el ventilador. Lo tenemos ahí. Nos viene con una turipa en blanco mate. A ver, esto. Bueno, vamos a sacar el pedazo de motoraco. Esto es un motor exagerado. Se supone que son 50 vatios según las instrucciones. Son 50 vatios. Lo único malo es que lleva el casquillo pequeño, por lo que se ve aquí. No sé para qué será esta rosca. A lo mejor se puede cambiar y poner el casquillo grande. Bueno, eso se cambia el portalámparas y solucionado. Aquí tenemos donde vienen las dos velocidades. Aquí creo que algo parece faltar, que seguramente esté en la otra bolsa. A ver si se ve. Ahí. ¿Veis? Este es el de la luz. Luego esto colgará. Ya tengo un pedido también, una chorradilla, pero que irá bien, que es un mando inalámbrico. O sea, es un mando inalámbrico. Es un mando que se supone que va por Bluetooth, creo. Se pone a la del ventilador, se hace la instalación sencilla y ya se puede encender el ventilador con las 3 velocidades y con la luz. Aquí es donde tiene que venir el soporte del techo, y no tendrá más que meterle el cacharrito este con esta ficha aquí. Bueno, aquí exactamente no. Será aquí, en el cachofa. Y conectarlo y poco más. Así que, bueno, pues voy a montarlo y a ver cómo queda. Para que os hagáis idea. Esto pesa un cojón y parte del otro. Bueno, aquí te dice la altura mínima que se tiene que poner. Son 2,30 m. Luego aquí vienen las especificaciones. Sí, aquí está. Así que veía pocos vatios.
Está 230, 50 vatios. Ahí está. 50 vatios, 220. Y luego tenemos una luz máximo de 60 vatios, que para esta habitación más que suficiente. Bueno, pues vamos a montarlo y luego veremos a ver cómo funciona el cacharrete, si merece la pena. Este ha costado en Amazon, lo dejaré en la cajita de descripción, 57 euros creo que han sido. Luego lo dejo en la descripción. De magia ya está puesto aquí el cacharro. Ahora vamos a ver que aquí tenemos el mando a distancia, damos luz y tenemos luz. Ahí está. Bueno, el mando es este, ahora lo enseñaré. Voy a darle al ventilador y ahí está. Ahí está funcionando perfectamente. ¿Qué revoluciones coge eso? Pero muy bien, muy bien. Ahí va la cosa. Ya se nota el fresquete ya. Si os dais cuenta, antes la luz estaba a esta altura. Ahora ya ha cambiado la cosa. Y ya está más alto y mejor. Bueno, os enseño aquí lo que es el mando. A ver si quiere enfocarlo. Ahí. Ahí tenéis la velocidad del ventilador, la luz. Si la ponemos o la quitamos. Ahí que enfoque, muy bien. Para parar el ventilador. Y luego aquí pues para que esté encendido 1 hora, 2, 4 o 6. Ah no, son 8. 4 o 8 horas. Un mando simple, pero bueno, efectivo, ¿no? Ahí está. Apagamos la luz y el ventilador sigue funcionando. Bueno, pues ahora contamos a ver qué me ha parecido. Pues opiniones del cacharrete. Ahora lo tengo puesto y parece que no se me mueve un pelo ni medio de la cabeza. ¿Por qué será? ¿Por qué será? ¿Por qué no hay? Bueno, pues a ver. Conclusión, materiales muy bien. La verdad es que por el precio está muy bien. Tiene 6 palas, ya lo habéis visto. Y con las 6 palas mejor que con 4 o con 5. Bueno, todo sería probar uno de 4 o de 5. Tampoco he probado ninguno, no puedo decir. Pero por el precio y el tamaño, la verdad es que para una habitación chiquitita como es esta, pues está muy bien. De calidades está espectacular, ya lo visteis en el unboxing y tal. Y la verdad que calidad-precio muy bien. Viene con palas reversibles porque yo lo pedí en color... No sabía si pedirlo en color oscuro o en color claro. Y digo, pues lo pediré en color claro y así me pega con los muebles que están en claro. Pero venía con la pala reversible, o sea, puedo poner un color u otro. O sea que, bien, estupendamente. Punto negativo. Podría decir que el montaje es un poco complicado. No es que sea excesivamente fácil, no está mal. Pero sobre todo el montaje de las palas es un poco complicado. Es un poco complicado porque en la parte de dentro tiene un agujerito y tienes que ir moviendo el agujerito cada vez que vas poniendo una de las palas y son 2 tornillos. Y bueno, es un poco complicado, la mano no cabe muy allá, pero bien. Y otro, eso sí que es un punto negativo muy gordo, es la bombilla. La bombilla tiene ¿cómo se llama este? El portalámparas, lo tiene bastante grande, que es de rosca pequeña, la bombilla, y no le puedes poner una bombilla muy grande. Le puedes poner una bombilla chiquitita y poca potencia. Yo le he tenido que hacer un ajuste para poderle poner una bombilla normal, de rosca fina pero normal. Y la verdad que ha costado hacerle el apaño, pero vamos, salvando eso, la verdad que por el precio muy bien. Así que bueno, pues hasta aquí este vídeo de hoy y espero que os haya gustado el cacharrete. Y arriba lo tenemos funcionando. Así que nada, chavales, chavalas, gente todos, hasta el próximo review. Hasta luego.